Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Siq tiang hormati dan muliakan dane-dane al-mukarramun, para alim ulama, para tuan guru, para asatiz, para tokoh masyarakat. Siq tiang hormati dan muliakan segenap pengurus Masjid Jami' Praya, singkatnya niniq mamiq, sanak bije, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tepade ngiring ngaturang puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq masih icanin tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih tekican sehat walafiat. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih tekican kesempatan. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih tekican waktu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita terus melakukan kebaikan, menambah amal saleh, memperbanyak kebaikan-kebaikan tiang pelungguh sami, jari sangu tiang pelungguh sami menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering tiang matur tipaq jamaah, hadirin rahmati Allah, kehidupan tiang pelungguh sami leq dunie niki araq seberaq. Lamun basen baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Umur manusie irup leq dunie niki sami jamaah, kisarannya antara 60 sampai 70 taun, basen baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Wa qalilun man yajuzu dzalik." Dengan saq lebih leman 60 atau 70, terutama 70 sami jamaah, itu adalah orang yang tidak banyak. Artinya orang-orang yang sedikit yang memiliki kelebihan umur. Saq sampe 100, saq sampe 90, saq sampe 80 niki ndeq lueq manusie. Arti ndeq selapuq manusie sampe berumur 80, 90. Kebanyakan manusie, basen Nabi sami jamaah, umurnya itu antara 60 sampai 70. Tapi walaupun demikian sami jamaah, dakat irup seberaq leq dunie niki, dakat irup 60, 70 taun, tiang pelungguh sami ndeqm kayun nyakit. Nunas saq? Araq dengan mele susah leq dunie? Araq dengan mele nyakit leq dunie? Padahal ite irup 60, 70 taun, ndeq mele nyakit. Mawinan nike tiang pelungguh sami lumbar berkarye, lumbar berusahe, lumbar berikhtiar. Untuk apa? Jari sangu tiang pelungguh sami irup leq dunie. Jari bekel tiang pelungguh sami irup saq seberaq leq dunie niki. Kalau kehidupan yang sesaat di dunia niki memerlukan modal, memerlukan bekal, memerlukan sangu sami jamaah, maka bagaimana dengan kehidupan akhirat yang kekal abadi? Nenten 60 taun tiang pelungguh sami leq akhirat. Bukan 70, 100 taun, tetapi kekal abadi. Lamun solah tiang pelungguh sami pegawean leq dunie, ye saq nikmat selamanya dia hidup di surga. Nunas saq? Laguq lamun sebalik, Tiang pelungguh sami ndeq mati nyeke te irup leq dunie. Kalah urusan te siq dunie saq seberaq. Sehingge tiang pelungguh sami kadang-kadang sembahyang pun iniq lupaq, iniq lepas. Juk masjid doang iniq ndeq tuah dauq demak juk masjid dan lain sebagainya. Sehingge dengan saq baruq sami jamaah, mun kekal leq akhirat, tetapi tempatnya justru dia mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sebabnya sami jamaah, tiang pelungguh sami, pelueq modal, pelueq sangu, adit saq bahagie leq akhirat. Napi jari sangu tiang pelungguh sami untuk menghadap Allah? Tidak lain manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, perkuat keimanan, perbanyak ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pastikan tiang pelungguh sami terus melaksanakan napi ruen perintah Neneq, sebaliknya napi ruen larangan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami indahkan, tiang pelungguh sami tinggalkan, tiang pelungguh sami tidak laksanakan. Maka itulah modal yang paling baik tiang pelungguh sami menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini mami sanak bije jamaah yang dimuliakan Allah. Orang yang benar-benar taat kepada Allah. Siq meletan bedait kance bulan Ramadan. Begitu cintanya mereka berjumpa dengan bulan suci Ramadan. Nangis leq arepan Neneq. Minta di hadapan Allah. Berapa lama mereka minta? 6 bulan sebelum datang bulan Ramadan, mereka sudah minta setiap waktu, setiap saat, leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihat. Ye siq meletan bedait kance bulan Ramadan. Siq meletan bejumpa kance puase, sampai-sampai nunas 6 bulan sebelum itu mereka sudah nangis minta di hadapan Allah. Mun tiang pelungguh sami nunas, araq saq nunas 6 bulan. Pupuk bilang waktu, bilang Sambil coba yaq serioq muan. Saq 6 bulan, kowok biwih ne nunas juk Neneq. Hampir ruen. Sami jamaah, lihat. Ite ndeq tuah sampai nunas sebaraq menike nggih. Ndeq tuah saq nangis leq arepan Neneq nunas adit saq tekican bedait kance bulan Ramadan. Nyatanya Allah memberikan itu semua. Nyatanya Allah mempertemukan tiang pelungguh sami dengan bulan suci Ramadan. Karenanya, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti yang tertulis di dalam surat Yunus, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Rahim. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Katakan, wahai Nabi Muhammad, atas segala karunia Allah, atas selapuq nikmat saq Allah, yang Allah turunkan tipaq tiang pelungguh sami, saq tekican tisiq Neneq, maka hendaklah tiang pelungguh sami, falyafrahu, hendaklah kita menunjukkan rasa suka, rasa senang, rasa gembira. Mawinan niki tiang minta persaksian juluq tiang. Persaksian leman tiang pelungguh sami. Nunas, cemoh mapendeq bedait kance bulan Ramadan? Bahagia apa ndeq? Alhamdulillah, dakaq-dakaq bahagia ngandut masih. Ndeq taon araq ke dengan ngandut bahagia. Cemoh, cemoh. Tiang lamuq ibarat dengan cemoh niki nggih, maraq misal, ke niki misal. Siq cemoh. Misal dengan bedait kance berayen, silaq. Ya Allah, toh ton bedait, te masih kemos. Bedait tembok, masih riap tembok, kancen kemos. Batu araq masih, ya kemos-kemos lonto. Maraq mesaq ni pe dunia, kembeq wan bedait kance beraye. Silaq, muq bedait kance beraye doang ini cemoh senang bahagia baraq meno. Muq masem yang ndeq tao cemoh sambil jamaah tepedait kance bulan Ramadan. Nunas ah? Ini penting sami jamaah. Karena menunjukkan rasa senang itu wajib hukumnya. Kembeqn tiang pelungguh sami tekican nikmat saq sangat beleq siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga makna ayat tadi sami jamaah, "Falyafrahu," hendaklah kita menunjukkan rasa suka, rasa senang, rasa gembira. Bagaimana bentuk kegembiraan itu sami jamaah? Tentu kita menyambut bulan Ramadan ini dengan penuh sukacita. Itulah makna sambutan yang sering tiang pelungguh sami serminang, eleq sepanduk, eleq langan, eleq embe juaq, "Marhaban ya Ramadan." Napi kenan marhaban? Selamat datang, artinya kita terima. Ar-rahab, dari kata-kata rahbun, itu artinya wasi'us sadri. Tiang pelungguh sami menerima kedatangan bulan suci Ramadan dengan penuh sukacita, dengan hati yang lapang, hati yang terbuka. Benar-benar tiang pelungguh sami senang bahagia. Ye gawen lamun dengan bahagia sami jamaah nggih. Ye cemoh-cemoh lonto. Ye demen-demen doang. Tetenaq ngaji baraq meniki sami jamaah. Cemoh apa ndeq? Tetenaq terawih cemoh apa ndeq? Ndeq saq cemoh-cemoh basem doang. Tiang khawatir. Terawih cemoh apa ndeq? Cemoh base. Tetu pertame jaq ngantih waktu tiang. Siq melen terawih. Pertame ngantih, kedue ngantih, kelime mulai wah kurang sekeq due. Kepituq, ke-10, ya Allah. Sami jamaah, ternyata ujian niki terasa sekali. Untuk mendapatkan hadiah yang besar, sami jamaah, kadang-kadang anu berat. Ibarat sami jamaah nggih, lamun tiaq lalo barong-arong pelai. Nunas ah, barong-arong pelai, pelai meraton niki tiang segobok saq telepas kadang-kadang inin siu batur. Nunas ah, weh, pade angen yaq menang. La ilaha illallah. Tetu jatin sekeq mauq sami jamaah. Laguq kadang-kadang saq sampe akhir niki no tiang ndeq lueq batur. Mulai demen, mulai lampaq, mulai pacu, tiang tengaq langan. Araq saq kepisal juk embe jage, embe jage nyempeal, ya. Tu lain sopoq, sopoq, sopoq. Ya Allah. Ternyata sami jamaah, saq sampe akhir finish tiang dakaq ndeq mauq juara, laguq mane-mane sampe akhir. Niki bau tetung isiq rambut ime kadang-kadang, nggih. Coba. Ini artinya apa? Padahal araq hadiah yang mauq. Lamun juara yang mauq hadiah, laguq kadang-kadang batur sami jamaah, itulah rupanya. Ndeqn tahan uji sampai-sampai keluar dari arena permainan. Maka mohon maaf, ini tandanya orang tidak senang. Hati-hati. Padahal ye cemoh doang sami jamaah. Ye cemoh doang mauq pahale. Cemoh tiang pelungguh sami masih mauq pahale. Kenapa? Karena tadi maknanya falyafrahu itu perintah sifatnya. Bahkan lagi bukan lagi pakai fi'il amr. Di situ ada sighatul mudhara'ah dan itu lebih daripada fi'il amr artinya. Artinya apa? Lamun tiang pelungguh sami cemoh bahagia itu adalah pahala maknanya. Laguq maraq atur tiang si baruq. Ternyata lueq dengan saq angen doang, unin doang sami jamaah, cemoh seneng bahagia. Laguq awal-awal doang ton terawih. Nunas ah? Araq masih jamaah bini, mohon maaf. Kadang-kadang leq bulan puase maraq meniki ngeremon doang poron. Ya solah entan ngeremon sami jamaah laguq keliru. Salaq. Mbe contoh. Solen seandang jelo sami jamaah, ya Allah, uni. Meni aran umbak angin, saran angin macem, umbak mangkin ning kanggo bekelampan. Silaq, umbak angin beleq, kepeng sulit, selapuq ape mahal, no boyaq mahal, puase malik uni. Nunasa, lamun romboq ni si puase malik, cemoh ape ndeq? Seolah-olah puasa ini memberatkan, seolah-olah puasa inilah yang mengganggu kehidupan seseorang. Hati-hati sami jamaah. Sampunan, ya tiang pelungguh sami kene diriq cemoh laguq ngeremon. Maraq atur tiang si baruq, araq dengan cemoh sami jamaah, laguq ndin wah penggitan leq masjid. Cemoh lalu boyaq kepeng doang poron. Seren datang bulan puase ndeq tuah dait irung-irung leq masjid. Mbih jage leq proyek-proyek doang taon. Kembeq? Seolah-olah puase niki pokon boyaq kepeng doang. Tiang selalu matur sami jamaah, bedakan bulan puasa dengan bulan-bulan yang lain. Sampai tiang ie basengke. Ape ndeq cukup yaq boyaq kepeng 11 bulan sami jamaah? Nunasa, yaq jari sangut irup sebulan niki, ape ndeq cukup 11 bulan saq uiq? Muq mangkin niki ndeq saq lalo boyaq kepeng laloq, ndeq saq sugul laloq, laguq lueqan tiang pelungguh sami beribadah kepada Allah. Kenapa kita harus beribadah lebih banyak sami jamaah? Tiang katakan ini adalah ekspresi orang itu senang. Karena dia senang, maka lebih banyak beribadah. Lamun maraq bulan-bulan biase saq tentan sami jamaah pelungguh sami hanya lumbar bekarye, lalo boyaq kepeng benang doang, mun ndeq tuah ibadah saq fokus leq bulan Ramadan, ini termasuk orang-orang yang merugi sami jamaah. Bas 11 bulan taran boyaqan saran kepeng niki tiang uli mane-mane lamun bulan Ramadan, tetu kita tuntut rezeki. Kelemaq lalo nuntut, demen jam 11 mut tulak. Yaq kembe, yaq lalo juk masjid juluq. Yaq lalo iktikaf juluq. Yaq lalo ngaji juluq basem. Sampai nunggu waktu Zohor. Kira-kira jamaah bini, ampure, ni persaksian. Walaupun mungkin ada yang tidak datang suaminya, tetapi paling tidak ini adalah suaranya. Tiang mau tanya, kira-kira lamun selakian lumbar begawean, muq ie basen, aru koleq ariq nani jaq ndeq lalo juk masjid. Cemoh ape ndeq? No. Badeq-badeq jamaah laki semule ndeq mele oleq badeq ke dia. Badeq-badeq tiang. Pura-puraan saq kene jamaah bini doang, saq nuntut kepeng lueq. Jamaah bini doang, saq mele bekelambi lebaran. Laguq nie saq mule abot badeq ke dia. Nggih. Sampunan baraq menike sami jamaah. Kenapa? Ini adalah bulan yang sangat luar biasa. Sehingga maraq basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Di antara keutamaan bulan suci Ramadan, sai juaq dengan basen Nabi, tetu jatin gaweq puase, berembentan, إيمانا واحتسابا, tetu jati didasarkan atas dasar keimanan kepada Allah, واحتسابا, hanya mengharap segalanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. غفر له, tampunang nie dengan eno. Napi? ما تقدم, mbe saq wah liwat. Dari napi? ذنبه, dose bande. Ya Allah, dose bande tiang pelungguh sami tampunang isiq Neneq. Cemoh mape ndeq? Bahagie mape ndeq? Ane dendeq jaoq-jaoq be silaq. Ini kasih misal, perumpamaan. Anden ite berutang eleq batur, ite berutang eleq bank, ite berutang eleq dengan sami jamaah. Muq dengan niki ie unin dateng, semeton. Ane dendeq engkah ketagih, mesti de jauh lunas. Kire-kire cemoh? Karing 5 taun utang, laguq ie base de bank. Ane side jaq beres, wah ane, kah mikir-mikir. Badeq-badeq, bilang jelo, lalo boyan, lalo juaqan kandoq dia. Siq cemoh, nunas ah. Sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala sami jamaah, nenten 5 taun tiang pelungguh sami tampunang, nenten 10 taun dose bande, sementara dose bande niki wajib penaraq eleq manusie. Berembe-rembe kealim, kepacu batur sami jamaah. Ndeq lepas leman dose bande. Sehingga tiang pelungguh sami saq bedoeang dose bande. Tetapi pelungguh sami melaksanakan ibadah puase, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berjanji langsung, "Ghufira lahu," gen tampunang dose bande. Lihat sami jamaah, apa iya kita tidak bahagia, senang, gembira, sementara Allah sudah mengampunkan dosa kita? Tetapi ingat sami jamaah, di situ ada ta'liqnya, ada syaratnya. Ndeq selapuq dengan saq gaweq puase niki terjamin akan diampunkan dose bande isiq Neneq. Nenten. Makanya sampun tiang sampaikan satu hadis, mudah-mudahan masih ingat. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke atas mimbar untuk berkhutbah. Taekan baraq nike tiang mu amin base ni leq atas. Amin, amin, amin base. Sampai beketuan sahabat, tinjot sahabat. Ape makne saq kene amin baginda Nabi te? Tumben lalo. Penasaran sahabat. Begitu baginda Nabi selesai dari khutbah sami jamaah, dari ceramah, langsung sahabat beketuan, "Ya Rasulullah, lima qulta amin?" Ya Rasulullah, kembeq bebase amin baruq? Napi maksud, napi makne saq amin baruq? Napi basen baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Atani Jibril, faqala li, qul amin ya Muhammad." Baruq tebaraq isiq Jibril. Tepeseq isiq malaikat Jibril. Napi basen Jibril, "Eh Nabi Muhammad, aminkan orang-orang ini." Bayangkan, yang memerintahkan adalah malaikat Jibril alaihissalam. Yang diperintahkan untuk amin itu adalah baginda Nabi, maka pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi apa yang diaminkan oleh baginda Nabi? Ternyata beliau diminta untuk aminkan orang-orang yang, mohon maaf, orang-orang ini termasuk orang-orang paling merugi dalam hidupnya. Siapa mereka-mereka yang diaminkan dan orang ini rugi dalam hidupnya? Ruginya sami jamaah, dia tidak diampunkan dosanya oleh Allah. Silaq, berembe ndeq rugi sami jamaah. Sampun ibadah, sampun melaksanakan noni sami jamaah, mun ndeq tampunang dose bande. Aneh. Ile-ile lamun dengan ndeq tampunang dose bande isiq Neneq sami jamaah. Tentu orang ini paling merugi dalam hidupnya. Maka siapa yang diaminkan tadi, hormati Allah, ada tiga. Saq pertama, "Man adraka Ramadan falam yughfar lah." Araq dengan saq bedait kance bulan Ramadan, bedait kance bulan puase, gaweqn puase, laguq dakaqn meno sami jamaah, ndeqn mauq ampunan leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kire-kire rugi napa ndeq? Inilah orang yang sangat merugi, sudah berpuasa tetapi dia tidak mendapatkan ampunan. Pertanyaannya sami jamaah, kenapa orang ini tidak diampunkan oleh Allah? Kembali kepada hadis yang tiang sampaikan tadi. "Man shama Ramadana imanan wahtisaban." Syarat untuk mendapatkan ampunan Allah sami jamaah, satu, imanan. Tiang pelungguh sami harus yakin kepada Allah. Kita melaksanakan puase niki sami jamaah karena kita senang, bahagia, dan kita benar-benar lillahi ta'ala melakukannya. Ini makanya tiang tadi kenapa nanya, perlu isbat, perlu penekanan dah lagi. Dendeq saq unit doang kene cemoh-cemoh, laguq atit ndeqman cemoh. Pegawean ndeq cemoh, raget ndeq cemoh, biwih doang cemoh, laguq ndeq teikuti isiq atit kance awak. Ini berat. Apalagi puasa niki sami jamaah, lihat dalam surat Al-Baqarah. Penekanannya siapa? "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman. Maka yang akan diampunkan dosa banden isiq Neneq melalui puasa niki adalah dengan saq puasa didasari atas dasar iman. Karena itu sering tiang sampaikan kaitannya dengan ilmu akidah sami jamaah, ndeqn pade dengan beriman niki kance dengan selam. Lamun tahapan Islam sami jamaah jauh lebih mudah ketimbang beriman. Karena syarat untuk menjadi Islam niki sami jamaah cukup kita bersyahadat. Lamun wah berikrar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," Islam. Araq dengan Bali, araq dengan Kristen atau non-Muslim datang, tiang mele selam. Ha, ikrar syahadatain. Masalah niat sembahyang laun juluq, ngaji laun juluq, puasa laun juluq, laguq wah jari dengan selam. Nah, maka lamun tiang pelungguh sami hanya sekedar melakukan puasa jamak-jamak doang sami jamaah, jangan-jangan kita hanya alasannya karena kita Islam, belum benar-benar beriman. Kenapa? Di dalam surat Al-Hujurat, Allah Subhanahu wa Ta'ala menolak persaksian orang-orang Arab. "Qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna." Orang-orang Arab Badui datang menghadap Allah, berbicara di hadapan Allah, "Ya Allah, kami sudah beriman kepadamu, ya Allah." Napi jawab Neneq? "Ndeqman beriman. Side no ndeqman beriman." Meno napi? Side no baruq menjadi dengan selam. Lihat. Jadi tidak mudah untuk menjadi orang beriman sami jamaah. Mungkin banyak di antara kita yang salah paham. Pokok saq wah selam, belum tentu sami jamaah. Makanya tadi tiang kasih contoh dengan mualaf. Dakaq ndeq sembahyang, dakaq ndeq ngaji, wah selam, wah. Mbe contoh paling kodeq. Lamun juk masjid, nggih, ni contoh paling kodeq. Lumbar juk masjid, muq kadu sandal saq solah, mun telah. Sai bait niki dia? Jero Ketut. Jero Bali bait. Made bait. Ketut. Ndak mungkin Ketut datang untuk ngambil sandal doang. Meno sai bait? Dengan selam, wah no dia. Dengan selam. Soal lamun wah beriman, ndeqn mungkin ya bait sandal. Ini contoh sami jamaah. Tetun selam ni, selam wah ni dia laguq ndeqman saq beriman. Karena orang beriman, dia akan melaksanakan perintah Allah secara utuh, secara total. Ngaji ni ya, puasa ni ya, sembahyang ni ya, berbuat baik semuanya. Laguq lamun dengan selam, belum tentu. Sangkaq tiang yo ni kadang-kadang ndeq tepiaq-piaq. Lamun wah urusan masjid lain ke, telu tiang bedoe sandal. Saq lotoh sekeq, saq lotohan agak solahan. Hak paling solah nyanin wah tekadu juk masjid. Emben, ile-ile. Ya, ndeq dari angen doang, Bapak, wah telang, wah niki. Ya rata ampun niki. Mo yo nik mikir, masih ada Jero Ketut ya bait. Berarti dengan saq ngaku diri selam, laguq ndeqman beriman. Lihat bagaimana bedanya. Apa kata Allah? Mbe tande dengan beriman niki? "Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum." Iman itu belum masuk ke sini, baruq neni doang engkahan dalam bentuk syahadat. Ya gawin, lamun dengan selam, lueq apa ndeq? Lueq dengan selam sami jamaah, laguq belum tentu beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ya bahasa Nabi, lamun dengan beriman, anu jaq aman. Dengan beriman niki jaq ia mati. Dengan beriman niki jaq ia solah. Sampai-sampai, mohon maaf, syarat berkahnya Allah turun ke bumi ini. "Walau anna ahlal qura amanu." Lamun sopoq gubuk, sopoq taoq, sopoq daerah. Apa kata Allah? Amanu, beriman. Ndeq kene Islam apa niki? Kan nenten ayat kene, "Walau anna ahlal qura aslamu." Sekiranya penduduk negeri niki dengan selam doang, nenten. Selam itu adalah pintu masuk Tetapi predikat yang paling tinggi adalah beriman kepada Allah. Sehingga orang yang beriman inilah yang mencapai derajat takwa. Maka kalau kita ingin tiang pelungguh sami tampunang dosa bandet isiq Neneq, maka pastikan kita puasa ini benar-benar didasarkan atas dasar iman. Berembe dia iman itu, hati kita juga beriman. Nunasa? Perilaku kita juga beriman. Ya gawen lamun dengan beriman niki pacun sembahyang, pacun ngaji, solah uni kance batur, bagus hubungan kance batur. Ndeqn yaq iur batur, ndeqn yaq pelengeq batur, ndeqn yaq, itulah orang beriman. Lihat sami jamaah, maka semua sandingannya itu adalah iman. Maka tiang pelungguh sami harus melihat diri kita, apakah saya ini hanya sekedar Islam atau sudah menjadi orang yang beriman. Sehingga lamun wah beriman sami jamaah, tenang, nyaman, aman, gubuk. Ini dengah leq bulan puasa sami jamaah. Seren puasa, seren lueq kehilangan batur. Manok telang, laptop telang, HP telang. Ya. Lihat sami jamaah. Maka orang-orang yang seperti ini, kalau dia melakukan puasa, dia naraq kenen puasa niki dia. Ya gawen sami jamaah, mohon maaf. Bulan puasa supaya kita mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Taala harus dibarengi dengan apa? Qiyam. "Man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira." Lamun kayun tampunang dosa bande, tiang pelungguh sami lamun jari dengan beriman. Orang beriman itu akan melakukan qiyamul lail. Bagaimana maksudnya qiyamul lail? Dia mengisi malamnya dengan ibadah. Ya gawen terawih niki sami jamaah, mohon maaf. Dendeq semangat jelo pertama doang atau seminggu pertama doang terus cemoh terawih. Sampai-sampai kadang-kadang kayu takmir ya basen, lamun meniki beta beng jamaah jalemaq yet peluas masjid due niki. Yet belin malik niki tanaq seleq julu enggih. Modemen wah sampai 3 minggu sami jamaah, mbe lain telang lenyeng jamaah niki. Sampai iya basen takmir, baun telelang sebagian niki. Kembeq telang. Maka mohon maaf sami jamaah, lamun sampai akhir baraq meniki dipastikan kita belum qiyamul lail, belum qiyamul Ramadan, berarti sulit untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Taala. Ya gawen sami jamaah, lamun dengan puasa karena iman, maka semua perilakunya, perbuatannya, perkataannya itu ikut puasa. Makanya Imam Ghazali rahimahullahu taala sami jamaah membagi orang yang berpuasa itu jadi tiga. Saq pertama niki adalah saumul awam, orang kebanyakan, manusia kebanyakan. Berembe cara dengan saq puasa jamaq-jamaq, sekedar tidak makan dan tidak minum sami jamaah. Kira-kira lamun ndeq mangan, ndeq ngenem niki berat apa ndeq? Hati-hati sami jamaah. Dengan sakit yang teoperasi tesurun puasa. Karena kodeq lamun surun, anak lemaq puasa deh, ya kebem hadiah. Taun gawen si karena kodeq. Sehingga dendeq bebasa, anu berat lalo aran puasa. Beratnya apa? Menahan diri, ndeq mangan, ndeq ngenem. Itu perbuatan paling ringan. Lamun sekedar ndeq mangan, ndeq ngenem, basen ulama, itu perkara mudah dari berpuasa. Tetapi yang paling berat itu adalah bagaimana memuasakan semua anggota badan. Semua yang ada dalam diri kita ini ikut berpuasa, itulah yang paling berat. Silaq. Berembe ntat saq jagaq biwit, adin saq solah uni kanen, adin saq sebagus entat ngeraos, bagus sugul suare juk batur, itu berat. Dendeq becat gedeg, dendeq masih meriq batur, dendeq girang pelengeq batur, itu berat. Termasuk berat juga kalau kita hiasi mulut ini, lidah ini dengan hal-hal yang baik. Ambil contoh, baca Quran. Makanya ia basen ulama, Di antara ibadah yang paling utama, nggih, dari sekian banyak ibadah yang banyak-banyak niki tiang, idealnya yang paling diutamakan itu araq dua basen ulama. Apa itu? It'amut ta'am wa tilawatul Qur'an. Saq paling utama niki banyak-banyak bersedekah, kance banyak-banyak baca Quran. Sami jamaah, ya gawen teparan bulan Ramadan niki syahrul Quran. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan niki adalah bulan diturunkannya Al-Quran. Napi kenen bulan puasa niki identik dengan baca Quran. Identik dengan memperbanyak tilawatil Quran. Itulah Imamuna Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Imam Syafi'i, siapa yang tidak kenal beliau? Begitu banyak pengikut mazhabnya, begitu banyak tulisan-tulisan beliau, begitu banyak pengajian-pengajian beliau. Belum lagi mencari untuk kehidupan keluarga. Sami jamaah, nunasang, pira kali Imam Syafi'i namatang Quran bulan Ramadan? Pira kali? 60 kali sebelo bulan Ramadan. 60 kali dalam 30 hari. Berarti dalam sehari pira juz? Pira juz? 2 juz. Imam Syafi'i pira sejelo? 2 juz. Mu pelungguh pira juz? Mu araq ke kena dirin lah singan Imam Syafi'i. Emparan momot Imam Syafi'i tiang. Emparan dinaraq pegawean Imam Syafi'i. Baru tiang matur, meno kelueq jamaah Imam Syafi'i. Meno kelueq umat yang mengikuti beliau. Belum lagi beliau harus nulis, cari rezeki. Laguq kembeqn, sampeqn. Kalau lamun ndeq periak diriq, perangen diriq sami jamaah, ndeq bau baraq meno. Silaq. Ite bae silaq endeng diriq. Lamun ndeq periak diriq, jaq araq momot. Kadang-kadang batur silapan momot doang, poron momot. Silaq. Ini saking lapah ni tau baca Quran. Kira-kira silapah ni tau baca Quran? Tiang sami jamaah ampure, pelungguh dendeq 60 kali, dendeq dua kali sejelo, sekali bae sebulan niki, wah, oke, wah, niki tiang namata. Nunasang, bau napa ndeq? Ni kadang-kadang batur ni beduwe Quran, belum kita namata. Ya Allah, ini bulan Quran, sami jamaah. Sampai-sampai ulama laeq, beliau-beliau itu yang girang pengajian, mohon maaf ya base, engkahan juluq pengajian bulan puasa deh. Emparan engkah mu napi, ngaji doang poro, ini kelemaq ngaji sampai. Nah, ite niki kan ndeq tapal Quran, kecuali ngapal Quran, sulit lalo nembok, masih tau baca Quran. Sulit lalo ngojek, masih bau baca Quran. Laguq mana-mana sejelo maksud ndeq bau demak Quran. Masa nak kepeng doang teboyaq. Mu Quran itu boyaqan sami jamaah. Silaq. Inilah kerugian besar tiang pelungguh sami. Bila mana di bulan Ramadan ini kita tidak qiyamul lail, tidak menghadirkan malam-malamnya atau hari-harinya dengan ibadah. Ya gawen, qiyamul lail niki sami jamaah tidak terbatas hanya kepada taraweh. Intinya menghidupkan bulan Ramadan. Bagaimana? Ya tarawehnya jalan, tadarusnya jalan, silaq. Sangkaq cara dengan toaq laeq, kadang-kadang sampai menah bederus. Laguq mangkin lamun wah toaqan tadah, ya pensiun bederus. Mbe taun bederus wah toaq-toaq. Emparan diriq ndeq mati apa? Mun perasak laeq jaq, ya pacu toaq-toaq bederus. Nah, ni jaq mbe taoq santren sepi, masjid sepi. Yau. Angkaq lamun wah toaq doang dia bederus, apalagi kan bajang masih telang dia. Ya lain dunia mangkin niki sami jamaah silaq. Ngiring periak diriq. Sangkaq tiang selalu matur di mana-mana sami jamaah. Lamun ite ndeq perangen diriq, periak diriq, mu sai tulung silaq. Sai kena periak. Lamun dengan enggaq nengkan periak, kaya. Ayo, ni enggaq nengkan kaya. Melem tekaya, ha? Ane kaya mati nara. Melem tepemelo. Ndaraq guna, lamun tekaya-kaya no, jadi ndaraq kena. Nah, 1000 kaya, masih ndaraq kaya. Belum, lima ini, di tani sugih. Meno berembe, ite perangen diri, ite periak diri, ite tunah kangen diri sami jamaah. Mawinan nike base Nabi sallallahu alaihi wasallam, ye ton tekadu otak manusie mangkin. Berembe ton tekadu sami jamaah, jadilah kita orang cerdas, jadilah kita orang pinter, base Nabi. Mun nunasang mbe dengan saq ceket niki dia, ndeq nape dengan saq tinggang sekolahan, base Nabi. Ndeq nape dengan saq tinggang pangket jari dengan cerdas. Al-kayyis, orang cerdas, base Nabi, man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdas itu adalah mereka yang selalu menghitung-hitung dirinya. Menimbang-nimbang dirinya, "Ya Allah, umur kaji wah 60 taun, ya Allah. Mungkin dengan ndeqman lueq tabungan akhirat, ya Allah. Ndeqman saq pacu ngaji, ndeqman saq tulus ikhlas, ndeqman saq tao khusyuk sembahyang." Mun taon diriq baraq meno, nyereken pesolah diriq. Nyereken petaat diriq. Inilah orang cerdas. Nunasa? Termasuk tiang pelungguh sami adeq saq jari penter, bedait kance bulan Ramadan. Ini tidak sembarang orang. Ndeq selapuq dengan bedait kance bulan Ramadan. Sampun tiang matur baruq dengan 6 bulan laun nunas pokok saq bedait kance bulan Ramadan. Sampai-sampai ie base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamun nas ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Kalau manusia itu tahu berembe keutamaan, kemuliaan yang ada di bulan Ramadan, dia akan minta di hadapan Allah, "Ya Allah, jariang bulan Ramadan niki setaun. Sepanjang taun nunas adeq saq jari Ramadan." Sila. Mu ite tetudakan ndeq setaun puase sami jamaah, sebulan niki melebihi setaun nilainya. Kapan? Kalau kita cerdas. Nunasa? Kayun jari dengan penter ape ndeq? Mangkin to jari dengan penter, periak diriq, perangen diriq, timbang-timbang diriq. Sehingge lamun taon diriq kurang, ngiring pelueq sangun niki tiang, pelueq kembulan niki, pesolah diriq, pesolah. Kan sering tiang sampaikan eleq deriki nggih. Berembe care dengan toaq laeq tetenaq bedede siq base Sasak. Adeq saq pade pelueq amal, pelueq kebaikan. Ina ama, inget side watoaq, pacu, pacu pete jari sango eraq. Kuat, kuat, tunas ampun dose salaq. Eleq Tuhan saq besipat mesaq-mesaq. Ina ama, inget gamaq sikse eraq. Api nerake sino ande ini pedaq. Ongkat tangis manusie saq tesiksa. Maraq ongkat hewan saq ndeq mauq bekakenan. Ya. Sehingga kesempatan ini sami jamaah, mumpung tiang pelungguh sami, nggih, mumpung araq langan, araq waktu, maka silaq pastikan bulan Ramadan ini benar-benar spesial, pelungguh sami melakukan ibadah terbaik. Saq kedue, selain bace Quran, ye basen ulama laeq tiang, lueq-lueq besedekah. Dendeq jari dengan pelit, ni sirin puase sire pelit. Kadang-kadang, den bau telaiq isiq batur. Den bau tepenemueq siq batur sami jamaah. Kembeq ye khawatir takut doang lamun wayah ne bebuke silaq. Samula dengan yang cemoh, dengan niki tiang telaiq isiq semeton jari. Dulu sami jamaah orang-orang terdahulu, ada di antara mereka yang setiap kali berbuka itu menangis. Sampai teketuan isiq sahabat, "Kenapa engkau menangis? Padahal ini adalah waktunya kita senang-senang bergembira." Napi basen, "Berembe tak ndeq sedih, ndeq naraq dengan datang lete bebuke jok bali. Ndeq naraq dengan muk tanjaq bebuke jelo ni. Ye sampun sedih ha." Padahal sami jamaah nggih saq aran dengan bebuke. Meno kelapah ke jelo, mbe langan berkat, saq aran kurma sekeq doang muk selese rup niki tiang. Selese lapah niki, muk kadang-kadang makanan saq lueq niki jari side ide doang. Laguq kembeq nite ndeq tuah biasean, lalo betanje, lalo jongkok batur, jongkok semeton jari, saq mule ye tetanjurang mangkin niki. Kenapa? Karena pahalanya sangat besar. Sampai ie basen baginda Nabi, "Man aftara shaiman kana lahu min ajri shaim min ghairi an yanqusa min ujuri syai'." Siapapun yang memberikan orang lain untuk berbuka, maka dia mendapatkan pahala orang yang berbuka itu. Silaq. Ite pade mauq lime jaq dengan bebuke leq bale, mauq peromboq lime dengan puase. Ite sekeq pahale, beromboq malik lime. Ya Allah, ite mauq tendeng leq kelemaq sampai bian anu berat, puase niki masih, laguq kemodok tetiaq mauq, hanya sekedar memberikan orang lain untuk berbuka. Silaq. Sehingge dengan mangkin niki tiang berlomba-lomba. Koloq ne leq langan, koloq ne leq masjid, leq musala. Untuk apa? Supaya ada orang-orang yang bepergian musafir bisa mengambil bagian untuk berbuka. Laguq kemben ite kadang-kadang kepelit. Kemben ite keperekengan sami jamaah, padahal nike toq pahale lueq. Napi saq damaq tiang tebungkus saq aran nasiq niki tiang? Nggih. Soal ndeq nape. Lamun dengan saq mule solah sami jamaah, ndeq nape balas dendem dengan bebuke tiang. Dait berembe-rembe kekuat sami jamaah, ndeq mungkin dengan yaq lueq entan bekeluran, bedarana. Kenapa? Karena kita juga berpikir masih ada tarawih, masih ada ngaji dan lain sebagainya. Maka di sinilah pentingnya orang cerdas itu, dia berpikir, mbe saq solah mun gaweq, mbe saq menguntungkan dia lakukan, mbe saq mauq pahale lueq, itulah yang dia prioritaskan. Saq kedue, sami jamaah, dengan cerdas niki basen Nabi, "Wa amila lima ba'dal maut." Selalu dia menyiapkan bekal yang banyak menghadapi kematian. Saq aran dengan mate sami jamaah, lamun bepese entan jaq demen. Becerite bejulu, bebaraq bejulu jaq demen, nunasa. Araq dengan taon diriq nie mate. Mut taon jaq demen laloq tiang. Aduh, mut ketehan be mangkin kepeng niki tiang, karing seberaq bareh, karing sejam yat mate, mangkin mut beramal. Laguq kan ite ndeq naoq sami jamaah. Tidak tahu isyarat pun kadang-kadang kita lupakan. Sehingga sami jamaah, lamun ite ndeq bedoe bekal yang banyak menghadap Allah, menghadapi yang namanya kematian, mun napi siq tiaq tantul, napi siq tiaq tetulung, napi jari bekel tiang pelungguh sami. Maka sami jamaah tidak perlu harus menunggu tua untuk harus baik. Tidak harus sakit dulu baru kita berbuat baik. Eleq mangkin, sekecil apapun sami jamaah silaq. Araq jaq rezeki mana-mana sekediq tabung jok akhirat. Ye tat perangan diriq sami jamaah. Ndeq nape sekedar untuk mangan doang. Siq tiaq belanje doang. Perlu tiang pelungguh sami tabung untuk akhirat. Lihat masjid kita sami jamaah. Nggih, ini masih memerlukan. Ya Allah, berembe kebahagiaan dengan saq araq bedoe rezeki, ngoloq jok masjid, nemplong jok masjid sami jamaah. Meno kelueq dengan sembahyang, kelueq dengan ngaji, mauq nie pahale. Padahal nie besedekah badeq ndeq lueq. Sesak semen badeq nie sami jamaah, laguq milun oloq, taoq oloq ne leq masjid. Masya Allah. Kecemohan dengan niki sami jamaah. Tiang ndeq kapecemoh gitaq dengan sugih tiang. Laguq dengan saq beramal itulah yang kita senangi. Iniqn batur sugih ndeqn inget diriq. Iniqn batur sugih ndeqn tao beramal. Iniqn batur sugih laguq pelit. Tetapi pelungguh sami yang bisa perangen diriq, periak diriq, tunah kangen diriq, terus ikut nyumbang. Inilah tandanya kita menjadi orang yang selalu mengingat kematian. Makanya sami jamaah nggih, ye basen Syekh Muhammad Lafaf, sebagaimana yang dikutip oleh Imam As-Samarqandi dalam kitab beliau Tanbihul Ghafilin, tesuruq lueq-lueq enget mate. Lamun tuah enget mate sami jamaah, paling tidak tiga hal ini akan ada dalam kehidupan kita. Sikap ini akan terlihat dalam hidup kita lamun girang enget mate. Apa itu yang tiga sami jamaah? Ta'jilut taubah. Lamun ite enget diriq yaq mate sami jamaah, dendeq kene laun juluq, bareh juluq. Taroq diriq masih sehat, masih bajang. Laun aku juluq, side bebe juluq, dendeq. Ane barong-arong entan, becat-becatan entan. Kenapa? Lamun enget mate, ta'jilut taubah, dia akan bersegera mengingat yang namanya taubat kepada Allah. Selalu bertaubat kepada Allah. Dendeq tiang pelungguh sami, baginda Nabi contoh dalam hidup kita sami jamaah. Beliau maksum, terjaga dari kesalahan. Dose bande nenten araq, terjamin masuk surga. Tetapi beliau memberikan contoh kepada kita. Kana sallallahu alaihi wasallam yastaghfirullah wa yatubu ilaihi fil yaumi sab'ina marratan ila mi'ati marrah. Baginda Nabi doang sami jamaah nggih. Saq manusie paling solah, paling mulie, paling tewikan isiq gumi paer, ahli surga beliau. Tetapi beliau mencontohkan kepada tiang pelungguh sami, sejelo niki 70 kali sampai 100 kali taubat. Istighfar kance tobat niki ndeqn wah kurang leman 100 kali baginda. Mu baginda Nabi. Nah, ite sebenar saq ndeq jari napi-napi, saq lueq dose bandet harus lueqan. Laguq silaq. Kadang-kadang ite celadir, lupaq, lale sami jamaah. Karena itu basen ulama, orang yang mengingat mati, ta'jilut taubah, segera dia bertaubat kepada Allah. Segera dia ingat Allah. Jadi taubat itu artinya apa? Taba yatubu taubatan ay raja'a ilallah, kembali kepada Allah. Sehingga tidak ada ruang sedikit pun untuk dia lupa kepada Allah. Demen yaq lupaq neneq istighfar, ya Allah, lupaq kaji ya Allah. Nggih. Berembe ruen dengan pelungguh lamun bace Quran muq salaq langsung istighfar. Kire-kire meno. Bace Quran doang istighfar langsung. Saq mule ite meno. Demit lampaq serioq maksiat istighfar, iur batur istighfar. Artinya semua itu kita terjaga. Itulah kira-kira makna taubat. Kapan kita bisa seperti itu? Lamun girang enget mate. Ye gawen perlu enget mate niki. Saq kedue, orang yang mengingat kematian, basen Syekh Muhammad Lafaf. Nah, yang kedua itu adalah qana'atul qut. Orangnya pasti qanaah, merasa cukup, merasa puas atas apa yang Allah berikan kepada dia. Sehingga sami jamaah siq puas, lalo nuntut pire jamaah, demen wayen yang ngebang, lumbar jok masjid. Sembahyang, zikir seberaq, lalo tuntut. Wayen yaq wayen sembahyang, tinggalkan semua. Kenapa? Dia tidak diperbudak dalam hidup ini. Dia tidak dilalikan oleh dunia, tetapi dia merasa cukup. Pire jaq maun, alhamdulillah, ye cukup-cukup doang. Araq batur dengan saq ndeq cukup sami jamaah nggih. Ngebang doang masih dinase. Ngojek, weh, Allahu Akbar, hei, ngebut-ngebut lontoq. Boyaq kepeng, berembe entan saq lueq kepeng. Ini tandanya dia tidak merasa puas. Semenuan juaq ite lamun lalo begawean sami jamaah. Ndeq tape ndeq tesuruq tuntuten saren kepeng benang ni, tuntuten. Laguq wayen, jadwal neneq, waktu neneq, tinggalkan semua itu. Mari menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang bisa seperti itu sami jamaah? Orang yang mengingat kematian. Sami jamaah, terakhir, masa baru lalo oleq, tiang be Kediri lain ke. Mu macet. Laguq tetu jari, lah bareh te ton macet tiang masih. Saq ketelu terakhir sami jamaah. Nggih. Lamun dengan inget mati niki tiang nasyatul ibadah. Semangat ibadah niki tiang. Memilih tetenaq lamun ibadah lain. Jaq ye cemoh-cemoh lonto. Ndeq saq cemoh uni tiang laguq perbuatan cemoh, ngaji lain tesuruq cemoh, besedekah lain cemoh-cemoh lonto. Semangat dia melakukan kebaikan. Kenapa? Inget mati. Wah, saq ndeq cemoh mu mati, laun gim jari. Mesti lah apa bekal. Laguq cemoh-cemoh lonto sehingga walaupun meninggal dunia, dia sudah banyak bekal yang dia sudah siapkan. Tiang pikir demikian sami jamaah yang dapat tiang sampaikan. Pelungguh sami ada waktu untuk bisa mergi pulang, kemudian mempersiapkan segalanya untuk berbuka. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini menjadi jalan kita untuk meraih ampunan Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, pastikan puasa kita tahun ini puasa terbaik. Sehingga tidak ada celah untuk kita melupakan Allah, untuk lalai dari Allah, tetapi sekecil mungkin kita selalu menghadirkan kebajikan-kebaikan untuk mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا حسنا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصيامنا وتراويحنا وجميع عباداتنا، وتمم تقصيرنا يا الله يا حي يا قيوم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.